พื้นที่ให้กับทุกท่านในอีกห้องหนึ่งด้วยนะคะห้องเบรกเอาท์3นะคะต้องขออภัยสำหรับพื้นที่ที่อาจจะไม่เพียงพอนะคะกับเช้าวันนี้ท่านแขกผู้เกียรติและสื่อมวลชนนั้นได้ให้ความสนใจกับงานนี้อย่างคับคั่งนะคะทางทีมงานก็ได้จัดเตรียมพื้นที่เพิ่มเติมไว้ที่ห้องเบรกเอาท์3ซึ่งท่านก็จะสามารถรับชมการจัดงานได้เช่นเดียวกันจะมีการถ่ายทอดให้ได้รับชมกันขอเรียนเชิญนะคะแขกผู้มีเกียรติที่ตอนนี้ยังไม่มีที่นั่งนะคะสามารถจับจองที่นั่งได้บริเวณห้องเบรกเอาท์3ค่ะขอบคุณค่ะThe organizer team would like to clarify the safety practice as follows. In case of an emergency, please stay calm. Do not panic. Then quickly evacuate yourself from the function room and get to the safety area. The exit of the function room is located on the right side and behind you all. The staff and team will clear out the function area. In order for everyone to move out of the function area conveniently and safely, please do not use elevator. Use the stairs as the main route to safety outside. Please gather at the assembly point, which is located on the road beside this hotel building. The organizer team appreciates your cooperation and your compliance with the safety regulations. จะมีการปลูกต้นไม้ทดแทนนะคะควบคู่ไปกับการใช้คาร์บอนเครดิตของโครงการผลิตไฟฟ้าจากลมร้อนเหลือทิ้งในโรงงานผลิตปูนซีเมนต์เพื่อชดเชยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้เป็นศูนย์ในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะและในลำดับแรกนี้นะคะเพื่อทุกท่านได้เข้าใจถึงคอนเซปต์การจัดงานในวันนี้เราได้ยินหลายครั้งแล้วนะคะ Circular Economy คืออะไรขอเชิญรับชมจาก VTR ชุดนี้ Circular Economy The Future We Create ค่ะ The World Business Council for Sustainable Development, or WBCSD, has forecast that by 2050, global demand for resources will rise to 130 billion tons, while supplies continue to dwindle. By that time, how would we live? That's a question we must answer and take responsibility for. One of the reasons for shortage of resources is linear economy. We make, use, and dispose. But we can all make a change by shifting to circular economy, by recirculating resources within the value chain to minimize resources with maximum benefits. This is Eve. She's preparing to ship a parcel to her customer. She saw the news about a whale killed by plastic waste and was inspired to make a change. So she started by choosing green carton, which is designed to be durable, consume less resources with environmentally friendly manufacturing. By making these simple switches, she's able to reduce plastic usage. She chooses to use the service of a green logistics company. The product arrives to the customer conveniently and quickly. The packaging is still in good condition, so it can be reused. And when it's no longer usable, it can be sold to be recycled. In addition, the government and business sectors can work together to make the change, in line with the circular economy concept.
A pallet manufacturer has designed a pallet that can be reused. Once they are not in functional condition, they are remanufactured into new ones. Global tyre producer Michelin provides product as a service to extend the life cycle of tyres before they are recycled and made into a new tyre. Or other products such as railroad ties or synthetic surfaces for playgrounds. Governments can also play a big part, such as in Sweden, where a cohesive national recycling policy turns waste into energy for households. The Netherlands has already begun work on its first recycled park, where recycled plastics are used as materials to build a floating park. It's time we all come to create our future together with the circular economy. ขอเสียงประมือด้วยนะคะและนี่ก็คือแนวคิดหลักในการจัดการในครั้งนี้นะคะเรียกว่า economy นั่นเองหรือว่าระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนนะคะซึ่งถือว่าเป็นแนวคิดที่เราจะร่วมด้วยช่วยกันสร้างอนาคตที่ดีให้กับโลกใบนี้ได้นะคะ So now I believe that you have a better picture of what circular economy is and now it's time to hear from our executives who would like to say a few words ท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ท่านทูตเนเธอร์แลนด์ในประเทศไทยท่านพิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านต้องขอบคุณนะครับที่เชิญผมมาร่วมงานในวันนี้นะครับผมตั้งใจมานะครับมาไม่ใช่เพียงเพื่อเปิดงานแต่ว่าอยากจะมาเพื่อขอบคุณทาง SCG และคณะที่ได้เริ่มจัดงานในวันนี้ขึ้นมาผมไม่ได้คิดเลยว่างานที่มีหัวข้อเพื่อสังคมเช่นนี้เนี่ยจะได้รับความสนใจขนาดนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้ามาผมถามท่านรุ่งโรจน์บอกว่ามีคนมาร่วมเท่าไหร่ท่านบอกว่ามีเกือบพันจากทุกภาคส่วนไม่ว่าภาครัฐเอกชนภาคประชาชนสื่อมวลชนเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มันแสดงให้เห็นถึงพลังของสังคมไทยว่าถ้ามีเรื่องที่ดีๆเพื่อสังคมไทยแล้วเนี่ยและสังคมของโลกคนไทยทุกคนก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยนะครับเพราะว่าเรื่องของ circular economy นี่เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่เฉพาะแค่กับบริษัทไม่ใช่แค่เพียงเฉพาะกับสังคมไม่ใช่แค่กับประเทศแต่มันสำคัญสำหรับโลกโดยส่วนรวมเลยทีเดียวจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราลองย้อนกลับไปตั้งแต่เราเกิดมานะครับในทุกสังคมในทุกประเทศที่เราเห็นจุดสนใจทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ความพยายามในการพัฒนามาตรฐานการดำรงชีพเน้นเรื่องของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจผมอายุ 65 แล้วปีนี้นะครับแต่ตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นแต่ว่ากระบวนการผลิตและการบริโภคซึ่งเราไม่ค่อยได้ให้ความสนใจนะกับสิ่งที่จะตามมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสิ่งแวดล้อมที่กำลังแสดงอะไรบางอย่างที่เริ่มผิดปกติในโลกเรานี้เราเห็นการมุ่งการผลิตโดยที่ไม่สนใจเรื่องของมลภาวะเราเห็นความเปลี่ยนแปลงของสภาวะแวดล้อมที่ไม่ได้คิดว่าจะเห็นมาก่อนและถ้าหากว่าเราไม่หยุดมันเสียแต่เดี๋ยวนี้อนาคตข้างหน้าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงฉะนั้นจึงได้มีความดีใจนะครับแล้วก็ชื่นชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทาง SCG ที่ได้ลุกขึ้นยืนขึ้นมาเนี่ยเป็นหัวหอกในการรวมพลังในสังคมเพื่อการที่โดยเฉพาะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับเรื่องของ circular economy เนี่ยมันคงไม่ใช่แนวความคิดใหม่มันมีมาสักพักหนึ่งแล้วเพียงแต่ว่ามันได้เริ่มถูกใช้ขึ้นมาในประเทศที่พัฒนาแล้วบางประเทศ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มของสแกนดิเนเวีย EU หรือว่าญี่ปุ่นในระยะหลังเราเริ่มเห็นประเทศใหญ่ๆที่มีบริโภคทรัพยากรจำนวนมหาศาลอย่างเช่นจีนเริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องและเริ่มมีบทบาทสูงขึ้นเพราะตระหนักดีว่าถ้าเขาไม่เริ่มทำในสิ่งเหล่านี้วันหนึ่งแล้วจะมีปัญหาใช่นะตัวอย่างที่เห็นชัดเจนกระเป๋าหนังจระเข้ใครกล้าไปซื้อบ้างอายเขาไหมแม้กระทั่งหูฉลามเนี่ยผมจะไปทานหูฉลามเนี่ยลูกชายบอกว่าเขาจะไม่ไปกินด้วยไม่กินหูฉลามฉะนั้น pressure group ที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือประชาชนนั่นแหละถ้าท่านจะไม่ใช้ถุงซึ่งย่อยสลายไม่ได้ท่านก็ต้องใช้ประชาชนนี่แหละเป็น pressure group ไม่มีการบังคับแต่เขาจะไม่ใช้เขาจะไม่เข้าร้านที่ใช้แค่นี้เอกชนก็จะเปลี่ยนใจแล้วฉะนั้นทำทีละสเต็ปจับมาทีละชิ้นอย่าไปหวังผลเลิศว่าต้องทำทีเดียวครบหมดค่อยๆไปแล้วก็ดูซิว่า circular economy เนี่ยตอนใดขั้นใดยังไม่ครบเติมซะให้ครบความร่วมมือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันสำคัญมากๆเพราะมันไม่ใช่เป็นการร่วมมือเพียงแค่ภายในอุตสาหกรรมมันร่วมมือกันภายนอกอุตสาหกรรมเลยระหว่างอุตสาหกรรมเลยว่าของเสียจากอุตสาหกรรมหนึ่งมีสามารถใช้เป็น raw material สำหรับอุตสาหกรรมอื่นหรือไม่สิ่งเหล่านี้ปลูกฝังมันลงไปในบรรดาผู้ประกอบการปลูกฝังมันลงไปในกลุ่มของการศึกษาปลูกฝังในสมองของเด็กเยาวชนในอนาคตข้างหน้าท่านคอยดูนะถ้าเราสามารถสร้างสตาร์ทอัพใหม่ๆได้สตาร์ทอัพเหล่านี้นี่แหละที่จะมีความคิดใหม่ๆ business model ใหม่ๆที่จะสามารถกระโดดก้าวข้าม mental block ของคนรุ่นเก่าเนี่ยซึ่งคุ้นเคยกับสิ่งที่เป็นมาในอดีตผมไปที่ฮ่องกงมาไปเห็นสตาร์ทอัพของเขามีคนคิดสตาร์ทอัพในการที่จะสร้างให้คนเนี่ยเข้ามาเอาขยะมาทิ้งแล้วก็แลกเปลี่ยนเป็นสิ่งจูงใจบางอย่างแล้วเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปผลิตเป็นกระเป๋าเป็นถุงมันกำลังเกิดขึ้นในโลกขนาดอย่างนี้ฉะนั้นคนรุ่นใหม่มีความสำคัญมากไม่ได้แพ้คนรุ่นเก่าเลยนะครับผมพูดมาทั้งหมดนี้เนี่ยผมไม่ได้จะทำให้คุณรุ่งโรจน์หรือว่าคณะที่ทำวันนี้เนี่ยเสียกำลังใจนะแต่ผมจะบอกว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นแบทเทิลเป็นสงครามทีเดียวที่คุณกำลังจะเปลี่ยน mentality เปลี่ยนความคิดอ่านสร้างจิตสำนึกที่ถูกต้องขึ้นมา Due to increasing demand of consumer goods, resulting in derived demands of paper packaging for containing and transporting, discarding them carelessly with other waste and without the right way of processing and separating, the paper packaging has no values at the end of the cycle. Do you know that you can add value to these paper packaging? Packaging business in SCG aims to reduce, reuse, and recycle throughout all processes. In terms of raw materials, we collect used packaging and recovered paper to recycling process from many channels. We also develop mobile application to facilitate waste paper collection process from distribution centers, retail stores, and households. In addition, we educate consumers on the value of waste paper as well as how to sort and bring it to recycling process. This will reduce using new resources. We effectively utilize resources by adopting data visibility technology for data optimization. This system allows every plant to share and co-utilize data to support the most effective resources management, ordering, and production management. We recognize the value of resources, so we manage resources efficiently, both water and energy, throughout the production process. By applying the anaerobic water treatment, we can bring treated water back to the production process and also generate biogas to use as an alternative energy. Apart from going green by using waste paper as raw material, we also create values from products design. Lightweight paper is designed to reduce the usage of pulp while maintaining paper strength. We use lightweight paper together with G technology to produce green cotton, which maintain the quality of box strength while using less resource. Besides green cotton, we develop other forms of high value added products such as recyclable merchandising displays, furniture, or paper pallet as a substitute of woods.
Ultimately, we convert waste from production process into valued products. Sludge are converted into fertilizers, while paper bags are sent to communities to produce woven products, generating sustainable income for them. Moreover, reusing the treated water in production process, we also irrigate to communities for agricultural purpose. SCG is committed to working towards circular economy from upstream to downstream for the sustainable development with better economy, society, and environment. นะคะแล้วก็ทาง SCG ก็จะมีการชดเชยตรงนี้ offset ให้เป็นศูนย์เลยนะคะด้วยการใช้คาร์บอนเครดิตของเราแล้วก็มีการปลูกต้นไม้ด้วยนะคะซึ่งคาร์บอนเครดิตนั้นก็จะได้มาจากการโครงการผลิตไฟฟ้าจากลมร้อนเหลือทิ้งในโรงงานผลิตปูนซีเมนต์เพื่อชดเชยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองให้เหลือเป็นศูนย์นะคะแล้วก็ก่อนจากกันไปอยากให้ปรบมือให้กับทีม SCG ข้างหลังหน่อยได้ไหมคะเราเป็นการเอา SCG ทีมนะคะ we're working so hard to conclude everything that we gained from today morning sessions into a big mind map which will be sent to you to your email address including all the materials from our guest speakers so ท่านไหนนะคะที่อยู่ด้านหลังอาจจะมองไม่เห็นในส่วน presentation นะคะหรือว่าอยากจะได้ material ของ guest speaker ได้ข้อมูลของงานตลอดเช้านี้ไม่ต้องกังวลไปนะคะทาง SCG ได้ทำทั้งในส่วนของ mind map นะคะเป็น insights ที่ได้จากงานในวันนี้แล้วก็ material ต่างๆจะส่งไปให้ตามช่องทางต่างๆที่ท่านได้ให้ข้อมูลกับเราไว้นะคะ Please allow me to tell you a little bit more about our afternoon sessions. Great presentation. Excellent preview. I think they changed the order of the speakers at the last moment. But I just press on or? Yes, is that okay, or is he all the way at the end? I'm sorry that I Gonna ruin the surprise. ruined the surprise of the next speaker. It's totally ruined. Don't look at the slides right now. You want You have this to be 36 surprised. slides? Or? That's right. Don't look at the last piece. And then it stops. It's like they're working away back there. Placeholder. This is better than the old days when we used to use the 35mm carousels. Remember that? And if you weren't careful, the carousel would dump out and all the slides would fall out. And then when you put them back in, they'd be backwards and upside down. Yeah. There we go. I was about to put you on the spot with a question. Okay, so to pick up where I left you, no, just to remind us why are we discussing this? And of course, we heard already this morning a few facts about it, but just the climate issue, and we read a lot about it in the newspapers. Recently, for example, Antarctica came a bit more back in the publicity because people found out that in Antarctica is warming up 3 times faster than a decade ago. Condition and what you don't see, you don't care about. Now we start to see it, but actually what we see is just a fraction of the problem. Actually, I'm not so concerned of what we are seeing. I'm much more concerned of what we don't see any longer and all the chemicals out there. And I think the plastic industry will fix this together with the government and the rest of the industry, but we have to act. They are traveling around and they have this campaign, at the universities around. So yes, now all people got emotional about the whale, but of course these type of movements also go to our young people. So that means that the industry, we can say plastic is fantastic. It's fantastic for a lot of things, but we also need to clean up our mess. And this is another example. I met this guy. I didn't met him, that's why, but I listened to this guy. Which was the founder of Parallel for the Ocean. It's an organization that really preaches about the saving the ocean. It takes cool people, like surfers and cool people, out at the sea area in Pacific, etc., and look at the plastic mess and clean up. And they are then start to cooperate with Adidas, which has made these shoes out of ocean waste plastic.